Witam o poranku. Jaki jest ważny powód spadków indeksów giełdowych? To jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. A tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel w edycji sierpniowej, która teraz właśnie trwa, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości, adres e-mail poniżej, a będziecie otrzymywać wiadomość z informacjami, jak modyfikuję mój portfel następnego dnia w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej na indeksach giełdowych, na Forexie, na surowcach, na obligacjach, a nawet na Bitcoinie. I oczywiście informuję, że dzisiaj o godzinie 18 zrobimy następne spotkanie Q&A, czyli pytania i odpowiedzi. Już zapraszam. Zaczynamy. Jaki jest ważny powód spadków indeksów giełdowych? Wczorajsza sesja na indeksie S&P przyniosła spadki, ale także obronę poziomu 4000 punktów, czyli generalnie tydzień zaczął się neutralnie z lekką przewagą podaży, ale warto się zastanowić, co jest teraz jednym z głównych powodów spadków indeksów giełdowych, poza statystyką, o której mówię od czasu do czasu, że sierpień statystycznie podczas całego roku jest najgorszym miesiącem na indeksach giełdowych, ponieważ statystycznie indeksy giełdowe spadają wtedy najmocniej. Indeks S&P spada statystycznie na podstawie bazy 25-letniej o prawie 7%. Natomiast w sytuacji, kiedy mamy do czynienia z miesiącami wzrostowymi, jest to wzrost w okolicach 2-3%, ale generalnie zdecydowana przewaga miesięcy podczas tego 25-letniego okresu do badań przyniosła nam spadki indeksów giełdowych i jak widać ich skala statystycznie jest większa niż statystycznych wzrostów. Dlatego część inwestorów już teraz boi się tego, co się może wydarzyć we wrześniu, a przypominam, ten miesiąc zaczyna się za 2 dni, za 2 sesje i być może jest to też jeden z takich lokalnych czynników, który powoduje teraz spadki indeksów giełdowych, które, jeszcze raz przypominam, muszą zdyskontować, co się będzie działo w gospodarce na przestrzeni następnych 6-9 miesięcy. Ponieważ trafnie mówi się, że giełda to jest barometr gospodarki i giełda ma za zadanie dyskontować to, co się wydarzy za 6-9 miesięcy, czyli w naszym przypadku w pierwszym kwartale 2023 roku. Jeżeli indeksy giełdowe teraz spadają, oznacza to, że rynek dyskontuje spowolnienie gospodarcze i recesję w światowej gospodarce w skali dłuższej i większej niż wcześniej zakładano. Natomiast gdyby indeksy giełdowe zaczęły rosnąć, byłaby to sugestia, że giełda papierów wartościowych wycenia, że recesja, spowolnienie gospodarcze będzie płytsze i że ocenia, że ta recesja będzie trwała krócej. Zobaczymy, co się dalej wydarzy, ponieważ w tym tygodniu pamiętamy, że najważniejsze będą dane z rynku pracy ze Stanów Zjednoczonych i one mogą nam odpowiedzieć na pytanie, czy Fed będzie dalej podwyższał stopy procentowe w skali takiej, jak zakładano w poprzednim tygodniu i zakładano zaraz po Jackson Hole, czy też znowu będziemy świadkami przetasowania i tutaj rynek będzie musiał się dostosować do nowych danych, najświeższych danych płynących z gospodarki. Ale jest jeszcze jeden ważny powód spadków indeksów giełdowych i na następnym slajdzie jest on podany jak na dłoni. Jednym z tych bardzo istotnych powodów spadków indeksów giełdowych jest to, że Fed ogranicza swój bilans. I kiedy zobaczymy, jak na przestrzeni ostatnich miesięcy Fed zmieniał strukturę i wielkość swojego bilansu, to widzimy, że kolejny miesiąc pod rząd Fed redukuje swój bilans, a nie go zwiększa. Na przestrzeni ostatnich 14 lat hossa na giełdzie papierów wartościowych w Stanach Zjednoczonych wynikała przede wszystkim z tak zwanego zwiększania bilansu Fedu. Jeżeli ten bilans się zwiększał, to oczywiście był to czynnik, który zachęcał do tego, żeby te indeksy giełdowe kontynuowały tendencję wzrostową, natomiast zmniejszanie bilansu sygnalizowało, że indeksy giełdowe mogą zacząć spadać. Kiedy było to połączone już z podwyżkami stóp procentowych, no to oczywiście wtedy giełda nie miała dobrego okresu i to widać po prostu tutaj na wykresie. No i teraz odpowiedź na pytanie, jaki jest jeden z ważnych powodów spadków indeksów giełdowych, to jest właśnie to, że bilans Fedu zaczyna się kurczyć, na tym wykresie to dobitnie widać, więc jest to jeden z tych ważnych i kolejnych czynników, które zachęcają do tego, żeby jednak nastawiać się na kontynuację tendencji spadkowej na giełdach papierów wartościowych niż na kontynuację wzrostów i powrotu do tendencji wzrostowej.
Bardzo ciekawe, co się dalej tutaj wydarzy, natomiast Fed po prostu postępuje tak, jak wcześniej zakładał. Mówił, że w drugim kwartale tego roku Fed zacznie ograniczać bilans i faktycznie to się dzieje. Na razie oczywiście skala nie jest duża tego kurczenia bilansu, ale systematycznie z miesiąca na miesiąc bilans Fedu zaczyna się zmniejszać. Na indeksach giełdowych mamy także bardzo ciekawą sytuację w Japonii, ponieważ ostatnie spadki przyniosły nam powrót poniżej tego bardzo ważnego wsparcia zarysowanego na wykresie, a dzisiejsza sesja próbuje zanegować to wybicie, natomiast wygląda mi to tylko i wyłącznie na ruch powrotny do wcześniej przełamanego wsparcia, czyli teraz znowu oporu, i wniosek jest taki, że do czasu utrzymania poniżej tego wsparcia, poniżej tej strefy jednak scenariusze prospadkowe są faworyzowane i to pomimo tego, że dzisiejsza sesja jest generalnie raczej wzrostowa i optymistyczna niż zakładająca, że jednak będziemy świadkami nawrotu do tendencji spadkowej. Natomiast kiedy zobaczymy, jakie jest powiązanie i korelacja między zachowaniem jena japońskiego, który teraz znowu zaczyna się dynamicznie osłabiać względem indeksu giełdowego, to widzimy, że ta korelacja jest dodatnia, ale siła tego powiązania nie jest duża. Korelacja tutaj jest tylko lekko dodatnia i nie można mówić o tym, że osłabiający się jen powoduje teraz, że indeksy giełdowe zaczynają rosnąć. To jest warte odnotowania, ponieważ dość często wykorzystuje się tezę o tym, że jen japoński się osłabia, to także będziemy mieć do czynienia ze wzrostami indeksów giełdowych w Japonii. Widać, że to powiązanie nie jest zbyt mocne i że trudno posiłkować się w analizach wykorzystaniem tego argumentu. Kiedy zobaczymy na zachowanie giełdy w Niemczech, to w tym wypadku wygląda na to, że będziemy świadkami ataku i testu poziomu 13 000 punktów, którego psychologiczne znaczenie jest bardzo duże. Jeżeli popytowi nie udałoby się wrócić nad poziom 13 000 punktów, to oczywiście scenariusze spadkowe będą zdecydowanie faworyzowały ruch w kierunku minimów sprzed 2 miesięcy, sprzed pół roku i to jest moim zdaniem scenariusz bazowy, ale warto pamiętać, że dzisiaj dla Niemiec mamy ważne, a nawet bardzo super ważne dane, czyli wstępne odczyty inflacji w Niemczech. Inflacja ma być wyższa niż w lipcu, ma wynieść 7,8%. Odchylenie standardowe to jest 0,15%, więc rynek będzie musiał na to zareagować, jako że inflacja będzie próbowała znowu wrócić do tendencji wzrostowej. Zobaczymy, czy rzeczywiście wzrost cen prądu i gazu przede wszystkim przekłada się na zachowanie inflacji. Mamy jeszcze inflację harmoniczną, takie ujęcie harmoniczne i oczywiście o godzinie 14 zachowanie niemieckich aktywów powinno i oczywiście także europejskich powinno mieć miejsce. Cząstkowo dla poszczególnych landów te dane o inflacji będą pokazywane, będą ujawniane. Jeżeli rynek wyczuje już wcześniej, że inflacja będzie wyższa albo będzie niższa, no to już wcześniej mogą wystąpić ruchy na niemieckich aktywach, europejskich aktywach, ponieważ rynek zwraca uwagę na tą miarę inflacyjną i zakłada, że może ona bardzo dobrze ocenić i wycenić to, co się wydarzy w polityce makroekonomicznej i oczywiście polityce monetarnej ECB. Więc zwracajmy szczególną uwagę na to, co się wydarzy dzisiaj o godzinie 14, ponieważ wydaje się, że to będą najważniejsze dane makroekonomiczne podczas dzisiejszej sesji. I jeszcze na dodatek na następny wykres pokazujący, jak teraz cena energii bardzo wyraźnie powoduje wzrosty inflacji i oczywiście ten czynnik jest jednym z głównych, który dźwiga inflację na tak wysokie poziomy nienotowane od 40-50 lat w najważniejszych gospodarkach na świecie, praktycznie na całym świecie, ponieważ tutaj jest nawet ujęte to po prawej stronie dla całego środowiska OECD. I dla Stanów Zjednoczonych
Mamy także dane o godzinie 16 o zaufaniu konsumentów za sierpień. Jednak przypominam, że to są ankiety, to nie są twarde dane makroekonomiczne pokazujące sytuację w gospodarce, to są tylko ankiety, które wypełniają ludzie pod wpływem swoich emocji, więc zobaczymy tutaj dla Stanów Zjednoczonych, czy ten pesymizm, który jest w Europie, przekłada się także na pesymizm w Stanach Zjednoczonych. Jednak moim zdaniem dane o inflacji w Niemczech są dzisiaj szczególnie istotne, są zdecydowanie ważniejsze niż te dane ze Stanów Zjednoczonych. I oczywiście patrzymy na zachowanie amerykańskiego dolara. Tutaj niewiele się dzieje, jesteśmy cały czas w okolicach parytetu, ale moim zdaniem nawet podejście do parytetu jest sygnałem tutaj pewnego rodzaju siły byków w euro i słabością amerykańskiego dolara. Rodzi się nadzieja byków na jakieś większe wzrostowe odbicie od parytetu, czyli także od miejsca, gdzie przebiega dolne ograniczenie 7-letniego kanału spadkowego. Jeżeli teraz, w najbliższych godzinach doszłoby do pokonania tej najszybszej linii trendu spadkowego, którą także widać na wykresie z platformy X-Station, to oczywiście byłby to pierwszy ważny sygnał, który pokazuje, że rozpoczyna się short squeeze, czyli wyciskanie krótkich pozycji. A w takiej sytuacji ryzyko dynamicznych ruchów będzie coraz większe i oczywiście, jeżeli inflacja w strefie euro, przede wszystkim w Niemczech, byłaby wyższa od prognoz, to moim zdaniem byłaby to także super szansa i pretekst do tego, żeby euro zaczęło zyskiwać na wartości. Jeszcze raz przypominam i zachęcam do powrotu do tego materiału dokładnie sprzed 24 godzin, kiedy opisywałem, jakie są zmiany na rynku pieniężnym w oczekiwaniu co do podwyżek stóp procentowych i że one dla strefy euro są zdecydowanie wyższe niż dla Stanów Zjednoczonych, więc każda wyższa inflacja dzisiaj w Niemczech powinna być odczytywana na korzyść euro, ponieważ rynek będzie musiał zakładać, że podwyżki stóp procentowych w strefie euro będą wyższe niż zakładano jeszcze tydzień temu, więc mogło być to paliwo do wzrostów euro-dolara. Na rynku walutowym także warto zwrócić uwagę na zachowanie funta brytyjskiego względem euro, ponieważ ostatnie godziny przynoszą nam powrót nad poziom 0,85, a to sygnał, że funt brytyjski ma potencjał do tego, żeby się osłabić i to także pomimo tych zjawisk, które obserwujemy na rynku pieniężnym, czyli zwiększenie i to radykalne nawet szansy na dalsze podwyżki stóp procentowych w tym kraju. Na rynku walutowym zwróćmy także uwagę na zachowanie w ogóle walut azjatyckich, które sięgają takich poziomów, słabości, które nie były notowane od 17 lat. I to jest wiadomość o tym, że rynek w Azji przeżywa tak zwaną wojnę walutową i ten wykres bardzo dobitnie to pokazuje. Natomiast sam dolar do jena, przypominam, że jest już w strefie, która 20 lat temu wywoływała interwencję Bank of Japan w celu powstrzymania osłabienia się japońskiego jena. I rynek zastanawia się, czy czasem nie będziemy świadkami powtórki takich aktywności, czyli żeby Bank of Japan zaczął aktywną rolę swoją spełniać, mając na celu umocnienia jena japońskiego. Czy tak się stanie? Jestem bardzo ciekawy. Na rynku patrzmy także cały czas na zachowanie amerykańskich obligacji 10-letnich. Wczorajsza sesja potwierdziła znaczenie oporu w rejonie 3,12%, czyli miejsca, gdzie przebiega potężne, ważne zniesienie Fibonacciego 61,8%. I wniosek jest taki, że indeksy giełdowe mogą próbować rosnąć do czasu, kiedy ten opór nie zostałby pokonany. Jeżeli opór zostałby pokonany, to wtedy oczywiście indeksy giełdowe dostałyby paliwo do dalszych spadków, więc wniosek jest taki, że jeżeli dzisiejsze dane o inflacji pokażą, że ona rośnie bardziej niż zakładają prognozy, czyli im wyższa inflacja, tym bardziej amerykańskie obligacje także powinny zacząć rosnąć na rentowności, wybijać się na ten poziom 3,12, a to wtedy powinno dać spadki indeksów giełdowych. Mówiąc w skrócie, im wyższa inflacja dzisiaj w Niemczech, tym mocniej powinny spadać indeksy giełdowe na całym świecie, ale przede wszystkim oczywiście w Niemczech.
a samo zachowanie ceny amerykańskich obligacji pokazuje, że jesteśmy teraz na bardzo ważnym wsparciu, którego obrona albo pokonanie, ponieważ sytuacja jest binarna, wywoła następną falę albo wzrostową, albo spadkową. Ja osobiście liczę i myślę na to, że jest większa szansa na wzrosty cen, czyli spadki rentowności, niż na sytuację odwrotną, ale oczywiście jestem gotowy na każdy scenariusz. To, co wspiera popyt na ryzyko, to powrót Bitcoina nad poziom $20,000, ale w tym wypadku myślę, że dopiero pokonanie najszybszej linii trendu spadkowego dałoby szansę na to, by tutaj na Bitcoinie rozpocząć jakąś większą falę wzrostową. Natomiast tylko i wyłącznie ma to znaczenie psychologiczne, że Bitcoin wrócił nad poziom $20,000. I patrzmy także na zachowanie ropy naftowej. Wczoraj doszło do kolejnej fali wzrostowej. Na wykresie krótkoterminowym powstała formacja przypominająca odwrócony RGR, zachęcająca do ruchu nawet w okolicy $100. W takiej sytuacji oczywiście scenariusze zakładające, że wystąpi ekstra presja na inflację, może wystąpić. I wniosek jest też taki krótkoterminowy, że czyli taki poziom wsparcia $95 jest teraz punktem odniesienia. Każdy spadek poniżej $95 oddali perspektywę wzrostową. Warto obserwować zachowanie ceny ropy naftowej, ponieważ jak widzimy na wykresie wracamy także nad średnioterminową. W takim wypadku sygnalizuje to, że rodzi się pewnego rodzaju większa wzrostowa korekta, większe wzrostowe odbicie. I na koniec dział poświęcony polskim aktywom, które, jeszcze raz podkreślam, zareagują tak, jak zachowa się euro-dolar. Czyli jeżeli euro-dolar pójdzie do góry, złoty się umocni, ale jeżeli euro-dolar pójdzie w dół, to złoty się osłabi. I żadne czynniki lokalne nie mają tutaj większego wpływu na krótkoterminowe zachowanie złotego. Po prostu takie jest powiązanie, taka jest korelacja, więc czekamy na zachowanie euro-dolara. Jeszcze raz przypominam, na wykresie euro i dolar złoty poziom 4,70 ma psychologiczne znaczenie. Każdy spadek poniżej będzie sygnalizował, że tworzy się kolejny szczyt i że z technicznego punktu widzenia rynek jest w tym wypadku do brania PLN i spodziewam się wtedy zdynamizowania tendencji spadkowej, gdyby oczywiście doszło do pokonania wsparć 4,70 na euro złoty i na dolar złoty. A na koniec warszawska giełda, która wczoraj, pomimo tego, że spadliśmy wyraźnie poniżej poziomu 1600 punktów, próbowała zneutralizować negatywny wydźwięk świecy, która się utworzyła na wykresie dziennym, wykorzystując do tego dolne ograniczenie wcześniejszego klina zniżkującego, teraz dolną krawędź linii trendu spadkowego. Jednak moim zdaniem formacja techniczna na wykresach tygodniowych jest ważniejsza, czyli poziom minimów z piątku, czyli minimów na świecy tygodniowym jest kluczowym oporem teraz i dopiero jego pokonanie zmieni sytuację techniczną na indeksie WIG20. Na chwilę obecną tutaj jest otwarta przestrzeń do tego, żeby przetestować potężne wsparcie 1500 punktów, gdzie mamy naprawdę wiele różnych potężnych poziomów technicznych, łącznie z Fibonacci, i prawdopodobnie rynek będzie się kierował właśnie do tego wsparcia i tam będziemy, jeżeli oczywiście sytuacja na giełdach papierów wartościowych na całym świecie będzie sprzyjała tendencjom spadkowym, ponieważ nie ukrywajmy, że tutaj słabość dodatkowa rynków emerging markets nakłada się na siłę amerykańskiego dolara i oczywiście jeżeli rynek się na świecie będzie dyskontował spowolnienie gospodarcze, recesję, to warszawska giełda będzie na coraz niższych poziomach. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania lajków
i dodawania komentarzy. Jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość, zapraszam dzisiaj o godzinie 18 na nasze następne spotkanie Q&A, czyli pytania i odpowiedzi. A tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel w edycji sierpniowej, która teraz właśnie trwa, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości, adres e-mail poniżej, a będziecie otrzymać wiadomość z informacjami, jak modyfikuję mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji następnego dnia na indeksach giełdowych, na Forexie, na surowcach, na obligacjach, a nawet na Bitcoinie. Zapraszam, zachęcam i życzę dzisiaj wspaniałego, pięknego dnia, stopy zwrotu i do zobaczenia i usłyszenia dzisiaj po południu. Pozdrawiam.